So nu Thomas tre show going with a din of campaign more mealtach Kickstarter. Thomas dig balu airgits my go with gira go lawn I'm sure Seo Linn I man for the high blian umlan. So sin ra Thomas gira service kiol ascoilge go homlan ascoilge a churfal con cardinal na yenov I scolana like kiol tri coilge album skriv agus EP o chormach ar dús agus an sin album taréis sin turas éidirnach so go ar fod na tíre chas I ceol agus turas Americanach I go chuig na státaonnta agus ar deanga dúchas a scapa an lena tá glóir daine an tá ansí meach sa goilge agus ach go háirithe in éidir. So tugann tú tá rá agad de rá like argad a hortisteach agus má thugad tú teach aber €2 fan tú níos aber fan tú litir €1 gur mí mat a sin agus an scríbhir fit tú argad a chuirteach agus posterál nó tíléin nó rudí níos mó aber packbug like bhí tú tíléin agus luúíosca agus poster agus couple tickets agus an beidir má go dúin níos mó airgad an tuchamuid go a haach agus cosmuid gig beag leat agus níos mó agus níos mó airgad réir chéile sé sús go dtí gonne muid gig all-war ceart aber I glob nó in Arthur le nó event space nó rudí agus culture brele nó eincheo mar sin so Tá sé siúil go mar rudí ar fág go cholaganine le féidir tú ein chinál takeíocht a hort is cum ché go bug nó go mór le mu gosúil go sméisi chudhá daoine le an so. Tá Marial go gira just an gléige a thuirt chuig orda an bhád níos mú ná mar bhí aici hena féin. Harla sé sin cilnín gablín ó hen leis na fi an TG Lurgan. Marial go raibh ag déanamh clúdachaí ar an Harbheith popular hena féin. Bhí antóraach ar hena féin. So inis tá gira baimid a déanamh béle chomá anus gomach na daoine nachhfuil gailge achab ar churbe gomach rudicínt ann chuin de bhela isteach agus an sin ba si de géistecht chomá ag nach heolcurmacha ar an album le gailge. Daoine nachhuiocht tú riamh géisteach le gailge beidir tá gira na daoine sin bhela isteach chomá. Dain go tá sí linn tá sí slán dain go Can I mich fá